Lang-lang teungeut itanyoe jeuet keu desya. Igob biasa ipeubuet desya teujaga. Itanyoe meunyoe hana ileumèe sajan teuh, lang teungeut, lang lumpoe, meudosa keupada Allah. Le that Teungku, geutanyoe meudesya lang teungeut. Tajak tasaho, taéh rumoh, tagunci kama-kama, tatôb jeuneula-jeuneula, tapeuleueh lampu-lampu. Desya peue teuma i dalam nyan? Nyang peureulèe keuneuk peureman droe keuh, keuneuk peubuet desya, bèk inoe lam lampôh lôn, woe u rumoh, idéh lampôh ma keuh peugah reman. Bèk lampôh lôn. Meunyoe han ka patéh kuculok keu lam sel. Biet lôn culok. Pakon kreueh that, payah lôn meukreueh. Sabab hidup ini keras, nanti pada hari kiamat lebih keras daripada yang geutanyoe bayangkan. Meunyoe gèt di hadapan ureueng, itu hanya sekedar mendapatkan pujian di hadapan dunia, yang padahal dunia ini tidak ada apa-apanya bagi yang namanya geutanyoe manusia, karena dunia akan berlalu pada masanya, dan kita yang namanya manusia akan dihadapkan dengan kejadian yang sebenarnya. Sebagaimana yang ka lheueh neusampaikan oleh Saidina Umar ibni Khattab. Beliau pernah menyampaikan secara tegas kepada kaum muslimin dan muslimat nyang na bak masa nyan. Dan haba Saidina Umar, karena beliau itu khalifah, berlaku hingga dengan akhir zaman. Karena yang beliau sampaikan di atas kebenaran risalah nyang ka lheueh neucok bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neukheun lé Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Dunia Allah Taala peugèt untuk geutanyoe manusia. Ambillah mana yang kita anggap penting untuk hari akhirat. Dan Allah Taala juga ka lheueh neupeugah bak geutanyoe, sesungguhnya hidup di dunia mencari sesuatu yang berguna pada hari akhirat, tetapi jangan engkau melupakan bahagian dirimu yang ada di dunia. Artinya, akhirat tujuan utama, dunia adak hana tapeuna ata nyan na. Beutatem cok, beutatem peuguna. Nyang beurguna untuk akhirat, sabab nyang geukheun donya, ata nyang na lam donya hana manfaat keu akhirat, nyan donya geukheun. Tapi meunyoe donya nyang na bak geutanyoe beurguna untuk akhirat, nyan hana geukheun deungon dunia, teutapi itamong deungon amal nyang akan beurfaedah bak uroe kiamat. Saidina Umar neupeugah, "Hai manusia, bék lalée gata dalam donya. Donya nyoe neupeuna lé Allah Taala keu geutanyoe. Geutanyoe kon untuk donya, tapi geutanyoe manusia Allah Taala peuna disinoe, tujuan geupeuna lé Allah dinoe, inoe di dunia, nyang keubeue buet tanyoe adalah makhluk nyang akan bertanggung jawab pada hari kiamat." Peue atra nyang na lam donya nyoe nyan hak tanyoe, Allah Taala jok. Teutapi geutanyoe bék tajok droe keu donya. Pakon? Kareuna donya hana ilakée geutanyoe. Donya hana dipeureulée keupada geutanyoe. Tanyoe nyoe makhluk nyang meusti beurhadapan deungon peungadilan Allah bak uroe kiamat. Maka oleh kareuna nyan, Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng gét nyan, manusia yang baik itu selalu saja ada caranya tersendiri. Manusia yang baik mudah that bagi pribadi ureuëng nyan kareuna neupeumudah lé Allah. Meunyoe Allah neugalak neugaséh keupada sidroe hamba, baik inong dan agam, kaya dan gasien, sama bak Allah, akan Allah Taala hue manusia nyoe dalam teumpat-teumpat nyang bak teumpat nyan jeuet taturi agama Allah. Hana teumpat pat laén untuk turi agama Allah keucuali jak beuet. Bil ilmi hayatul Islam, makna turi deungon agama, Artinya kita memahami apa yang ada dalam agama. Hana tateumé pahami meunyo hana tatem jak mita. Ta'allum beutatem jak beuet. Dan ureuëng jak beuet nyoe hana rugoe. Udeb lam donya bahagia, meunyo maté pasti meurumpok laba. Kon laba pura-pura. Laba nyang sempurna, yakni dimatikan dalam keadaan syuhada. Soe peugah? Nabi nyang peugah. "Man hadara ilal majlisil ilmi," siapa yang menghadir kepada tempat ilmu, tajak deungoe beuet geutanyoe, tajak beuet, tajak meudagang nyang mantong beuet-beuet. Nyang ka tuha-tuha geutanyoe hana tamita alasan, sehingga bubek payah jak beuet, teutap payah tajak beuet. Tatem jak. Udeb lam donya bahagia. Makna bahagia peue? Hana beuban. Karena setiap saat geutanyoe mendapati nasihat, mendapati kekuatan jiwa, mendapati kekuatan iman, sehingga mudah bak taamalkan Islam. Itulah kebahagiaan yang sebenarnya. "Wa iza mata, mata syahida." Meunyo maté, tanyoe maté dalam keadaan syahid. Saidina Umar neupeugah, syahid nyan berguna óh watée maté dan sangat berguna watée singoh bangkit bak uroe kiamat. Maka persiapkan dirimu untuk menghadapi akhirat. Jangan habiskan masamu dengan bermain-main di dunia. Nyoe nibak malam nyoe, alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan karunia Allah, dengan mantong na neubri keampunan lé Allah Taala keu geutanyoe, pat tateupeue Allah Taala mantong geubri keampunan keu geutanyoe, mangat langkah teuh bak tajak beuet. Phui ju tanyoe, igoe mai ijak tanyoe ai. Ujeuen-ujeuen ni keudeh meutapike tan. Hana jeuet keu alasan di tanyoe ata nyan, sabab nyan di tanyoe kon saboh tantangan teuh. Tantangan kita yang sebenarnya, kita sedang berhadapan dengan Sang Malik Maut. Nyan nyang tantangan biet-biet. Tantangan geutanyoe berhadapan dengan Mungkar wan Nangkir di alam barzakh. Dan tantangan pada akhirnya kita akan dihadapkan dengan mahkamah. Selanjutnya hanya kita dan Allah lah, serta syafaat daripada Nabi Muhammad yang sangat luar biasa dahsyat, membebaskan diri daripada apui nuraka Allah. Nyang keunyan nyang nyoe perjuangan. Perjuangan peutheun udeb, perjuangan peutheun nanggroe, peue perjuangan. Kon perjuangan, meunyoe andai kata hana manfaat keu akhirat. Tapeutheun ata nyang na lam donya nyoe ubé ék meunyoe na manfaat keu akhirat. Tapi meunyoe hana manfaat keu akhirat, lagée doa ureuëng jameun nyoe. Ya Allah, meunyoe memang nanggroe nyoe gét, jeuet kamoe ibadat, neupeuseulamat kamoe, ya Allah. Tapi meunyoe andai kata deungon nanggroe meunan-meunan, ya Allah, i kamoe hana seulamat ibadat, donya nyoe han kiamat keucuali deungon Droe, ya Allah, nyang jeuet kamoe lakée, neupeumaté kamoe, ya Allah, kareuna nyan leubeh seulamat. Nyoe ureuëng jameun meunan geumeudoa. Tanyoe ureuëng yö keu maté kareuna desya teudum. Maka dalam hal nyan, pikirkanlah nyang bahwa geutanyoe hadir dalam dunia bukan untuk selama-lamanya. Ramé rekan sahabat geutanyoe, syedara-syedara tanyoe, aneuk-aneuk tanyoe, aneuk-aneuk keumuen geutanyoe nyang ka woe bak Allah, beliau juga tidak pernah tahu pada waktu itu kapan Allah mengkehendaki untuk pulang. Maka persiapkan diri geutanyoe. Ubé-bé ék tapeusiap nyang bék lalée. Alhamdulillah, bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, di dayah geutanyoe nyoe, dayah Putranan ni, Safinatus Salamah Al-Aziziyah. Dayah Safinatus Salamah Al-Aziziyah nyang geutanyoe cintai nyoe, semoga menjadilah sesuai dengan namanya. Siapa yang telah berada di sini, berarti kita sudah berada dalam kapal, dalam satu bahtera yang sangat luar biasa. Ha, satu bahtera, saboh kapai yang hebat, yang kuat, insya Allah akan siap diintat geutanyoe lé kapai nyoe dengan penuh keselamatan hingga sampai kepada tujuan yang geutanyoe impikan, yakni kita akan berada di dermaga akhirat, dermaga kiamat Nyang disinan kheueh geutanyoe barô tateupeue, barô tateu'oh pat tacok teumpat. Safinatus Salamah, kapal nyang seulamat. Nan dayah nyoe geuboh lé ureuëng jameun, lé pimpinan awai, adalah Safinatus Salamah. Dengan makna kapal yang menyelamatkan. Insya Allah, meunyoe tatem ék lam kapai nyoe, tanyoe akan seulamat, tanyoe akan geuintat hingga trok u teumpat dengan nakhoda. Artinya, nyang mé kapai, tentu saja orang yang berpengalaman, orang yang tahu dengan alur perjalanan ombak, dengan arah mata angin, dan beliau-beliau ini sangat paham, insya Allah, dengan keadaan laôt nyang cukup lhok nyoe. Teuh laôt, nyoe darat nyoe mak kon darat nyoe. Nyoe teumpat tanyoe duek nyoe kon darat, laôt nyang ubé buet. Tho peugah Luqmanul Hakim, "Ad-dunya bahrun amiq." Dunia ini adalah satu tempat tak ubahnya bagaikan satu lautan yang kedalamannya luar biasa dalam. Ad-dunya bahrun amiq. Dunia adalah lautan yang sangat dalam. Wa qad gharaqa nasan katsira, wa qad gharaqa nasun katsira. Dan sudah cukup banyak manusia yang tenggelam di dalam lautan dunia. Maka sigohlom lham teuh, sigohlom buhuak, neupeugah lé Luqmanul Hakim bak aneuëk geuh, "Fakhut safinataka." Wahai anakku, buatkanlah kapalmu supaya kamu tidak tenggelam di dalam dunia. Donya, dia itu menghanyutkan. Dubna lhok donya nyoe leubeh lhok daripada laôt nyang ie masen. Jai that ureuëng nyang kanom duek. Tho nyang kanom? Kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Lut, kaum Nabi Syu'aib, Namrud, Fir'aun, Karun, mereka tidak sempat menyelamatkan diri. Meunyoe Fir'aun, laôt darat nom jih. Di laôt nyoe dia tenggelam karena tak sempat beriman. Di laôt nyang meu-ie nyang takalon lé geutanyoe, dia juga tenggelam hingga keluarnya nyawa daripada badan. Maka peuna kapai? Kapai nyan peue? Iman. Óh lheueh nyan lam kapai tanyoe peureulée beukal, kareuna jiôh that tajak. Dua boh nanggroe treuk cupo tajak. Dua boh nanggroe treuk bang payah talangue. Nyoe tanyoe barô taék dalam kapai. Kana lam laôt, meunyoe hana kapai ka keu lham jih bacut-bacut. Dua boh nanggroe treuk. Meunyoe lham inoe, lham keudeh, hana peue tapike pih. Nanggroe bak alam barzakh. Alam barzakh gohlom tanyoe lewati. Alam akhirat, insya Allah akan segera geutanyoe temui. Beuna bahan di dalam. Meunyoe han sép beukai maté deuk teuh. Gob han jak bi beukai keu geutanyoe. Keudroe han sép. Putra teuma beukai nyan, takwa. Amal yang saleh itu adalah yang dinamakan dengan bekal di dalam kapal. Óh lheueh nyan beuna layeue kapai geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe beuna meusen. Meusen kapai nyan peue? Meunyoe ureuëng awai geuék kapal layar. Beliau berjalan menurut tiupan angin. Ureuëng-ureuëng jameun ék kapai. Hana meusen. Ho nyang ipot lé angén, keunan geupeuék. Geupeuék layeue nyoe, geupeutreun layeue jih ngon ipot lé angén keudeh. Meunyoe uroe nyoe teungku, kapai nyan peureulée meusen. Peue teuma meusen jih? Meusen adalah tawakal. Pasrah kepada Allah. Karena kekuatan nyang ubé buet na bak Allah. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Semoga geutanyoe-geutanyoe nyoe rôh dalam kawan ureuëng nyang neubri keuseumpatan di Allah nyang na kapai saboh-saboh sapo. Han, kapai nyan iman ngon Islam teuh. Han, beugét beuntuk, Peugét kapai beurayeuk, sabab buet ureuëng jak lam laôt meunyoe jak ngon jalo ubit nyan mumang teuh. Meunyoe ubit that jalo lé geutanyoe hana teupat dong, meuhayak-hayak sabe ipot lé riyeuk. Kapai beuraya, meunyoe peureulée beuaman dalam donya iman teuh beugét. Islam beuseumpurna, ngat manyang bintéh kapai, ngat na teupat tameurului. Sabab trok lam laôt nyan hana bak kayée, hana pat beurteuduh. Artinya iman, Islam, amal keubajikan geutanyoe beugét, beunormal, beuseb pangkai, beuyo teuh keu Allah. Artinya junjunglah peurintah Allah, tinggalkan larangan Allah. Ci peugét peusiapan syara meutuwah bacut-bacut, meunyoe hana pasti beuhuek. Meunyoe i laôt jih na ié riyeuk, i laôt nyoe pih leubeh raya riyeuk. Meunyoe i laôt jih na iblih, na jin, na hantu laôt kheun ureuëng jameun. Inoe i laôt nyoe pih ubé-bé raya hantu. Meunyoe lam antot, meunyoe lam laôt jih na eungkot yée, nyang yée ipajoh ureuëng. Yée juah, uleue beubisa, na buya dum lam laôt. Inoe i darat juga leubeh parah daripada binatang nyang na dalam laôt. Keuluwarga tanyoe, harta tanyoe, peurumoh, lakoe, aneuëk, jiran teuh, macam-macam teuh. Kalau kita tidak sempat mengambil mereka itu menjadi teman, maka mereka akan menjadi musuh. Maka oleh karena nyan, Allah Taala neupeugah, "Inna auladakum wa amwalakum aduwwal lakum." Aneuëk, harta, keuluwarga nyan adalah musoh. Musoh meunyoe hana tateupeue peutimang, awaknyan akan jeuet keu musoh. Musoh lam donya paké ngon aneuëk. Musoh lam donya paké keuluwarga. Maka Allah Taala neupeugah, "Fahzurhum." Hati-hati deungon musoh nyoe. Jaga jarak. Bék krab that, bék peumanja, bék peutrot hot. Keucuali kita berharap sama-sama tanyoe keuluwarga, aneuëk, lakoe, peurumoh, bandum geutanyoe beuna dalam bingkai agama. Barô na dalam bingkai agama, meunyoe geutanyoe syara meutuwah, tatimpak sa droe, taikat droe bak taloe iman, bak taloe Islam, itulah takwa. Takwa itu tidak akan pernah kita dapat secara benar meunyoe geutanyoe hana iéleumé agama. Maka bék mita alasan, karena meunyoe hana tajak beuet akan mendapatkan dosa yang sangat besar. Tarkul ta'allum kabair. Salah satu dosa rayeuk, dosa han tatem jak mita iéleumé fardhu ain. Watée geutanyoe ka beurdosa, gara-gara hana tajak beuet, dudoe meujeuet treuk dosa-dosa nyang laén tu. Watée hana tajak beuet bangai, watée ka bangai, al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Watée ka bangai, hana paham deungon iéleumé, hana iéleumé fiqah, hana iéleumé tauhid sajan, hana iéleumé tasawuf. Roh tapeugah brôh-brôh putôh ju tanyoe keudroe teuh, tapajoh peue nyang galak keudroe teuh. Hana urusan deungon aturan Allah. Akhirnya siang dan malam kehidupan kita hanya dalam keadaan berdosa, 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 dan berdosa. Lang-lang teungeut itanyoe jeuet keu desya. Igob biasa ipeubuet desya teujaga. Itanyoe meunyoe hana iéleumé sajan teuh, lang teungeut, lang lumpoe, meudosa keupada Allah. Le that teungku, geutanyoe meudesya lam teungeut. Tajak tan saho, taéh rumoh, tagunci kama-kama, tatôb jeuneula-jeuneula, tapeuleueh lempu-lempu. Desya peue teuma i dalam nyan? Meunyoe tanyoe ureuëng agam, tapakée méuh. Ataupun tapakée benda nyang meungandung méuh. Meunyoe tamé benda nyang tanyoe pakée nyan bak tukang méuh, watée diteuet lé awak tukang méuh, nyang kon méuh gadôh, nyang méuh tinggai. Lam teungeut hana tasuet, nyan desya nyan akan ijak keudroe bacut-bacut. Tanyoe hana taseumayang, tinggai seumayang teuh. Ataupun tanyoe na tapeubuet desya, desya nyan hana tataubat lom. Na takheun keu gob, hana talakée meu'ah lom, tabeudôh tajak. Seulama gohlom talakée meu'ah, nyan desya nyan iseutôt geutanyoe sabe-sabe. Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Watée ka treb-treb lam desya, ka peugah hana desya lé. Ka pakat peubandeng desya tanyoe ngon desya gob. Peugah lé ureuëng bék kapeubuet nyan desya. Percuma ilôn nyoe sagai kupeubuet, sijih brat lom ipeubuet desya. Jadi lé geutanyoe uroe nyoe, Watée ka treb dalam desya, han taakui droe teuh berdosa. Meunyoe kheun Saidina Utsman, itulah manusia paling celaka. Dia berbuat salah, sempat-sempat dia menyalahkan orang lain. Nyan keuh nyan nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe. Watée tanyoe peubuet desya, peudaleh keu ureuëng peubuet laén. Ha, bék neumupat desya. Nyang ka kamupat ka desya. Lôn reuncana hana kumupat, man ka ipakat ijih. Pura-pura tanyoe hana salah teuh, gara-gara gob pakat. Nyan ban tabiat manusia watée hana iéleumé agama. Kiban tatanggong jaweueb ngon Allah bak uroe kiamat, nyoe pat di donya kon tanyoe kalham teuh. Kheun Saidina Umar, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Jangan bermain-main dengan dunia, karena kamu itu bukan untuk dunia. Allah menciptakan kamu itu sebagai khalifah. Jaga tugasmu supaya selamat agamamu. Kalau agamamu sudah selamat, maka selamatlah hidupmu dalam dunia. Selamat agama, selamat dunia. Gadôh agama, phak dunia. Nyang keujeuet bék peugah haba meunyoe memang hana muphom. Hana teungku nanggroe nyoe meunyoe hana agama. Artinya, adak beurangkaban tameudeb dalam nanggroe, teutap tanyoe hana pernah bahagia. Peue taminta susah man di sinan? Donya memang teumpat susah. Nyang na kebahagiaan bagi manusia yang tinggal dalam dunia, di saat dia itu tidak menghancurkan misi agama Allah. Perjuangan Rasulullah. Watée tanyoe ka na iéleumé, ka na ibadat, insya Allah Taala göt keudroe wai teungku, bacut-bacut, insya Allah. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe bersama, Walid, selaku sepuh, artinya pemerhati, penanggung jawab untuk sementara waktu dengan batas waktu yang tidak ditentukan, kita hanya bisa memohon kepada Allah, memohon perlindungan, memohon pertolongan. Semoga Walid dalam keadaan sehat, Walid dalam keadaan dimudahkan segala urusan oleh Allah, bék sakét-sakét karena beban yang beliau tanggung sekarang double, meutamah. Nah, ipat di Blang Bungong na masalah. Inoe pih na masalah. Masalah peue? Masalah lam dayah Peuleupah jai masalah. Putra masalah, masalah aneuk miet teulat jamaah, idéh gohlom teurtib, inoe pih hana teurtib. Bék neupike Teungku mangat peugöt dayah nyoe, hana. Ka trok lam dayah, aneuk miet ka ijak u dayah, panteng payah tapeugah haba uroe-uroe malam, bahkan rhot keu bingkeng teuh. Jih tan seumayang, aneuk gob, dumpeue gob, ya éh lam lampôh geutanyoe, geutanyoe meudesya. Ilôn sitabe kupeugah, hana kuat tem lôn tamong nuraka ngon desya awak kah, kulha keu kupeugah. Maka puka hana payah kak preman droe keu keunoe. Meunyoe peureulée keuneuk preman droe keu, keuneuk peubuet desya, bék inoe lam lampôh lôn, woe u rumoh, idéh lampôh ma keu peugah preman. Bék lampôh lôn. Meunyoe han ka patéh kuculok keu lam sel. Biet lôn culok. Pakon kreueh that, payah lôn meukreueh. Sabab hidup ini keras, nanti pada hari kiamat lebih keras daripada yang geutanyoe bayangkan. Makanya bak tacok kebijakan nyoe bermacam-macam persoalan. Oleh karena nyan perlu kerjasama yang baik. Mulai daripada keuchik gampông, tuha peuet, tuha lapan, mandum tokoh-tokoh masyarakat, mandum pemuda, leubeh-leubeh wali murid, harus lebih aktif daripada aneuk miet. Meunyoe ma ngon yah jareueng-jareueng deuh u dayah, nyan aneuk biasa bermasalah. Di kamoe watée han ék lé meupeugah haba, kamoe beuteubiet daripada reuloh kamoe. Kon reuloh jih, reuloh droe meu. Di kamoe ka lheueh paksa droe jamé dayah kala kamoe theun poh bak gurée-gurée. Watée kamoe batat meucit, sabai tanyoe nyang nan aneuk miet jak u dayah cit le masalah. Sama cit lagée aneuk miet laén. Geuikat lé gurée, geuseupoh. Watée nyan berhadapan lom teudawoe gampông ka masalah lom ngon aneuk miet laén. Maka ata nyan, di kamoe daripada reuloh ka nyang ka lheueh kamoe useuha keu göt, hana kamoe meungadu sapa cit meuet. Bak mak teuh hana tapeugah, bak yah teuh hana tapeugah, adak tapeugah hana soe tem deungoe. Akhirnya uroe nyoe berhadapan dengan masalah nyan lom. Oleh karena nyan ngon aman saboh dayah, lembaga dayah, sabab lembaga dayah nyoe kon lembaga yang langsung diambil perhatian penuh oleh pemerintah. Lembaga umat, kepada mandum aparatur gampông, masyarakat nyang na dalam gampông, ambil andil untuk mengambil kebijakan dalam lembaga. Artinya, tapeuduek, taduek, tamusyawarah, tamupakat. Kiban peraturan leubeh peuseulamat, kon jak li peraturan. Meunyo jak li peraturan, bèk rôh tanyoe. Ha, Pak Geuchik beuseuring geujak u dayah, geujak tanyoe. Nyang teuh aneuk miet nyang peugöt masalah lawét. Nyang teuh aneuk miet nyang le that peugöt keusalahan. Geuchik geusurati wali murit. Aneuk miet gampông nyoe kirém surat meulalui dusun. Aneuk miet gampông laén, keuchik gampông nyoe kirém surat keu keuchik gampông aneuk miet nyan. Bah geujak intat u rumoh. Artinya, meunyo han tatem lagèe nyoe, teungku, nyoe donya siteungoh reuloh. Hana peue tapakat reuloh, sipak. Beutapeugöt, hai tem göt donya nyoe. Donya teungoh reuloh, ie raya teungoh iék kiban taneuk lhop. Di wali murit, para ahli keuluwarga, neujak. Bèk neujak meurumpok ngon aneuk, hana kon kuyue saweue aneuk lôn. Neujak neujak meurumpok ngon gurèe aneuk neuh. Ét na keuhafalan. Droeneuh mita péng uroe-uroe malam, neulôb lam lauteuen neujak mita raseuki. Rab-rab icok neuh lé rimueng. Meunan lah kira-kira tameudoa bèk. Nyan dub risiko bak neumita péng. Keudroe hana pajoh, aneuk neuh dayah icrôb-crôb keudroe, bèk neuteurimong. Na tanyong bak gurèe aneuk neuh, glah padub jih ibeuet, na meurumpok ngon gurèe. Kiban keu aneuk lôn, apabila peureulèe neuhôi aneuk ikeue gurèe, bah gurèe yue aphai, droeneuh simak. Tatu'oh sikatan, nyan meunyo lagèe nyan tapeugöt ngon hai jeuet peurangkaho aneuk miet. Pi meunyo hana tem, gagal singoh bèk meudaleh gob. Nyang bèk tajak peurunoe teungku teuh geuseumeubeuet. Leubeh-leubeh tajak peurunoe pimpinan dayah. Soe geutanyoe, meunyo ka hayeue that peugah dayah droe, kok beuet lôn bak droeneuh. Peugah dayah droe, kujak lôn rumoh droeneuh. Peugah lé Abiya meunan peugah haba beungèh-beungèh goh, keu beungèh goh hék goh. Hék. Ha. Karena hék teuh, sehingga bèk rôh tapeugah haba nyang hana peureulèe, tapeugah nyang peureulèe-peureulèe mantong. Ha, nyoe malam nyoe taduek tapeugah haba lam dayah, sengaja meuapi hana bi pudeb. Bèk deungö lé gob. Biasa keunan api inoe na meulhèe boh api inoe ikeue nyoe, nyoe hana peudeb api. Peugöt, lôn jak keunoe malam nyoe kon jak ya maén. Ho jak, neuyue woe lé Walid, neuyue woe lé ureueng nyoe, neuyue woe keunoe u dayah, neuyue woe u Bungga. Karena saya ada hubungan pribadi dengan almarhum, hubungan persahabatan yang sudah hampir sama bagaikan satu keluarga, tabi musyawarah dan lain sebagainya. Nyoe lôn malam nyoe lôn peugah haba geulantoe almarhum. Geuyue woe lôn, neuyue sambong haba nyang haba neupeugah lé almarhum. Malam nyoe tamusyawarah keluarga, keluarga wali murid, keluarga besar gampông, keluarga besar dayah. Ha, dan keujah je hana lôn pi peudeh api, pakon? Ideungoe lé awak laén. Dan nyang gét nyoe bèk neulief-lief. Ha, nyang na-na api neupeuleueng keudeh. Tanyoe hana peureulèe tajak peuleumah tanyoe peugah malam nyoe. Tanyoe duek rapat di rumoh droe peue saya teupeue lé ureueng laén. Keu meunan. Jadi masalah keluarga tanyoe bèk iteupeue lé gob lah. Ha. Meunyoe teukeudi hanjeuet lagèe nyoe lôn peugah, andai kata ureueng droe neubantah nyan kon lah Abiya lagèe nyan neupeugah, berarti lôn ka sép meunoe. Andai kata lôn jak-jak keunoe u Tangse, lôn piôh. Meunyoe seumpat, lôn jak ziarah kubu almarhum, lôn tamong. Nyan teukeudi hana lôn lewat. Ma han tamong lé bak dayah Abiya peubuet. Karena hana sesuai pikiran dua teuh, hana sama pendapat dua teuh. Oh, watèe lôn tamong ka lôn ngieng, watèe lôn protes, teusalah lom. Tetapi meunyoe andai kata lé geutanyoe tapakat beugöt, peugöt beugöt, insya Allah lôn tem. Meunyoe hék luar biasa. Hana payah tapeugah lé ata nyan, droeneuh hék, ilôn hék, bandum hék. Tetapi hék lam donya nyoe siat. Meukarat geutanyoe nyang ka jeuet hék, han geubi dong-dong. Neupeugah dalam Al-Quran, "Fa iza faraghta fansab, Bèk piôh-piôh. Fa iza faragta, meunyoe ka lheueh peubuet saboh buet, raya buet nyan. Teuh, ka lheueh taseumayang, seumbahyang nyan rayeuk. Innaha lakabiratun illa 'alal khasyiin. Seumbahyang peukara besar. Besar seumbahyang kon besar pura-pura, rayeuk tanggong jaweueb. Karena asoe seumbahyang itulah kehidupan. Aqimis shalah. Sembahyang itu adalah tiang agama, kata Rasulullah. As-salatu imaduddin, aqimis shalah, kata Allah. Dirikan salat, karena salat itu tiang agama. Nyang geukheun tiang agama sandaran geutanyoe bak agama. Meunyoe hana taseumayang, hana pat meusadeue. Ho nyang tajak geutanyoe, siat-at rubah teuh, siat-at meupingkleuh teuh. Nyang geukheun dirikan sembahyang, lakukan sembahyang, dirikan sembahyang. Kiban lé maksud ayat nyan? Sesuaikan, amalkan salatmu dalam hidupmu. Peuna sembahyang dalam udeb, kan peuna seumayang teupat watée, Teungku. Tajak seumayang tanyoe meuseujid. Nyan jak peubuet seumayang di ateueh peurintah Allah. Teutapi nyang geukheun deungon aqimis shalah, hidupkan salat. Meunyoe makna nyang teusirat, hikmah nyang mendalam daripada makna aqimis shalah, hidupkan, jalani salat dalam hidupmu hari-harimu, hidupkanlah dengan salat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bak surat Fatihah. Takheun ata nyan lam seumayang. Bak surat Fatihah, di antara rukun seumayang Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. I luwa seumayang, lam seumayang ka takheun ata nyan. I luwa seumayang pakriban? Lam seumayang tanyoe tasujud, nyan rukun seumayang tu. Rukun seumayang sujud, nyan han tatem sujud, hana sah seumayang. Rukuk, nyan rukun seumayang, han tatem rukuk, han sah seumayang. Tetapi, di saat di luar sembahyang, adakah kita menjadi orang sombong? Adakah kita menjadi manusia yang angkuh? Na roh ureuëng tawadhu geutanyoe? Na ureuëng khusyuk geutanyoe? Nyoe nyang geuyue. Nyoe nyang neuyue dalam udeb geutanyoe. Karena di sinoelah geutanyoe tamulai, di sinoelah tanyoe tapeulajari. Oleh karena nyan, nyang taneuk peugah syedara meutuwah, Allah Taala neupeugah lam Quran, "Fa iza faragta." Watée gata ka lheueh taseumayang, seumbahyang nyan kon peukara ubeuet, peukara rayeuk. Fansab. Jangan mengeluh. Bék peugah-peugah hék. Ka lheueh seumayang, amalkan apa yang ada dalam salatmu di luar salat itu. Tanyoe tajak barangkaho nyan jra teuh. Meunyoe ka lheueh saboh peukeurjaan, ka lheueh takeurjakan saboh amalan, maka teruslah bekerja. Dalam donya nyoe tanyoe geuyue keureuja, tegakkan lurus. Allahu Samad, sandarkan cita-citamu. Gantungkan harapanmu pada Allah. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Meunan peurintah tanyoe ureuëng meuiman. Tanyoe kon bansa kafé, kon ureuëng munafék tanyoe. Naudzubillah min dzalik. Andai kata geutanyoe na keusalahan, bék tapeutreb lé desya nyan sajan teuh. Tobat beubagaih meuhan jeuet keu kaum munafék. Cobalah, mandum geutanyoe na salah, mandum tanyoe na desya, bék tajak huköm gob beudesya. Bék tajak peugah gob ahli maksiat, geutanyoe juga bermaksiat. Artinya, luruskan hidup kita masing-masing, supaya kita bisa meluruskan hidup orang lain. Lagée nyan aturan droe. Peue neukheun lé Allah? "Wa ila rabbika farghab." Apapun pekerjaanmu, kerjakanlah kalau kamu sanggup. Dengan syarat, "Wa ila rabbika farghab." Dekatkan dirimu kepada Allah. "Wa ila rabbika farghab." Apapun pekerjaanmu, apapun yang kamu lakukan, kalau pekerjaan itu dapat mendekatkan dirimu kepada Allah, tidak menjauhkan kamu kepada Allah, maka lakukanlah. Meunyoe memang bak tapeubuet ata nyan desya geutanyoe jiôh ngon Allah, jeuet keu hijab antara geutanyoe deungon Allah, jeuet keu masalah hana gét hubungan tanyoe deungon Allah, nyan han geubi peubuet. Tinggalkan. Itulah agama. Agama, dalam agama geuatô nyang gét, geuatô nyang hana gét. Gét ngon hana gét nyan na dalam donya. Kedua-duanya yang memberi nilai adalah agama. Untuk taturi gét ngon hana gét nyang na dalam agama, maka pelajarilah agama. Kiban cara? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan ilmu kamu bisa paham dengan Islam, kata Rasulullah. Terima kasih kepada bandum gurée-gurée ulôn tuan, hadirin muslimin, para pejuang-pejuang agama, Para nek-nek kamoe, ayah-ayah kamoe bandum. Ha, nyang ka berjuang sekian lama neupeudong lembaga nyang mulia nyoe. Kadang-kadang teudong dayah nyoe sigohlom lahé lom jeumeuet. Artinya dayah dasar, dayah nyang na bak binéh jalan. Nyoe adalah pemekaran. Karena sudah dibutuhkan tempat yang lebih layak, yang lebih aman, kon jih tapeugah hana aman, karena ka peureulée kepada perluasan. Akhirnya, geutanyoe ka lheueh tasepakati cit deungon almarhum, ata nyoe tasambong keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe. Keupada mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, daripada teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, mandum pemuda, ketua pemuda, dan segenap jajarannya, mandum dusun, mandum ureuëng gampông, mandum santri, santriwan, dan santriwati, bandum wali-wali murid, para donatur, para simpatisan, para rekan-rekan sahabat daripada almarhum, nyang na bergabung langsung malam nyoe ataupun bunoe uroe, semoga geutanyoe mandum bisa melanjutkan cita-cita mulia, karena kita bekerja bukan untuk almarhum. Meunyoe takeureuja untuk almarhum, ka abéh tugaih berarti. Almarhum ka geupiôh, almarhum ka geupeuistirahat lé Allah. Meunyoe tapeugét dayah nyoe kareuna ngat geungieng lé almarhum, tanyoe nyoe ureuëng tulông dayah, tapi tanyoe kareuna ka tapeubuet nyoe kareuna beliau, maka itu sudah selesai. Beliau ka neuwoe bak Allah. Hana soe yue lé bak geutanyoe, hana soe ngieng lé pih. Hana deuh geungieng lé secara nyata. Tapi kalau kita bekerja untuk agama, insya Allah, tanyoe takeureuja untuk Allah, takeureuja untuk Rasulullah, sama lagée gobnyan keureuja jameun, maka tacoba lanjutkan lé geutanyoe uroe nyoe. Cita-cita beliau itu sepanjang. Cita-cita beliau itu besar. Ilôn kon ka lheueh kupeugah jameun bak ureuëng droeneuh ramé-ramé watée acara jameun dayah. Dubna hék geuh almarhum bak geuteumiki. Ilôn na cit na ôk unggô, walaupun ka deuroh tapi mantong na. Beliau ka lagée boh tomat, lagée nyoe ka lôn ulée geuh. Nyoe deuh geudeungoe, lam kubu deuh geudeungoe, ka peugah keu kée lom. Ha, teuka peugah. Pakon teuuem ulée nyoe, hana payah beuet ôk ateueh ulée, bak tamat-mat rhot keudroe. Panyang that geuteumiki. Kritis beliau. Geuteumiki nyan, teungoh malam hana geuék-ék, geuduek, geucép-cép, geutimang-timang. Kadang-kadang na nyang geuteumayang bak lôn, ilôn teuminan, geutanyong bak ureuëng laén. Artinya, beliau itu punya cita-cita besar. Kon dari uroe nyoe, ku dari jameun, i kamoe sama nasib. Meunyoe lôn ulang bacut ceurita, kadang na adik-adik nyang baru-baru, nyang hana meureumpok ngon lôn watée taduek idéh bak balée jih, 2 thon nyang ka u likot watée mantong almarhum. Watée mantong idéh bak dayah awai, kamoe sama nasib. Ureuëng gasien, tiba-tiba kamoe jeuet keu aneuk yatim. Entah awai yatim lôn, dudoe yatim gobnyan, oh kon, awai yatim lôn. Ha, dudoe yatim beliau. Thang meunan. Ha, bacut, bacut, peutheun-peutheun trok. I gobnyan na adik i dayah, ilôn pih na. Lheueh tapeubeuet droe teuh, tapeubeuet adoe teuh lom. Makanya kita tidak sempat memikirkan yang lain. Pakon sampai lagée nyoe cara tamudeb? Kureueng respon tanyoe dengan bermacam masalah, karena kita manusia yang banyak dikejar-kejar oleh masalah. Ha, nyang mé beliau dayah, Mudi Walid, ureuëng syik geutanyoe bersama. Beliau keu Walid Abu Cut. Ilôn juga nyang mé lôn Mudi, Apa Cut lôn, adik mak, Abi Nas Jeunieb. Ha, kamoe sama-sama ureuëng nyang geutanggong jaweueb lé keuluwarga mak. Ha, dengan bermacam-macam persoalan nyang ka lheueh tahadapi, ubé-bé. Tapi kita tidak mengeluh pada waktu itu. Nyang ka tameungeluh-meungeluh bak watée nyan menyesal uroe nyoe. Tetapi nyang hana tatem peugét keuluhan, hana tatinggalkan tugas apa yang mesti kita lakukan, maka hari ini menjadi sesuatu yang indah yang tidak pernah kita impikan. Hana i kamoe dalam pikeran teungku jeuet keu pimpinan dayah. Ilôn bék ilée kupeugah gobnyan droe ku. Ha, teuh kukalon ateueh droe ku, kukalon ateueh gobnyan. Kunayang bak gobnyan, sabab awai na dayah gobnyan ngon dayah lôn, lôn gohlom lôn peugét dayah, Lôn mantong mudi. Beliau ka neuwoe bak dayah nyoe. Lôn tanyong bak gobnyan, nyoe ka jeuet tapeugah hana lé droe geuh. Ha? Kiban cara kah jaga pimpinan pesantren? Nyoe keu nyoe udeb kah? Ilôn pih hana teujalak ku. Ma kiban cara kah ka jeuet keu pimpinan na? Mang putra mang ka salah lôn jeuet keu pimpinan. Ka teuka nyang ka sang salah ku. Kiban cara droe keu jeuet keu pimpinan dayah? Geutanyoe, tanyoe hana program jameun. Memang hana soe rencana. Ha, kamoe saboh glah nyan, lam saboh glah ramé-ramé nyan teududoe-dudoe, meusidroe pih hana soe rencana tanyan, karena taanggap droe teuh hana mampu. Kita tidak ada tempat bersandar. Taneuk peugah bak mak-mak ureuëng gasien, taneuk mita, taneuk yue mita lampôh meusiribée mete hana ngon geubloe. Kiban cara taneuk peugöt dayah, óh lheueh nyan keupeurcayaan nyan pih hana tateupat karena tanyoe aneuk miet. Taneuk yue wakaf tanoh bak ureuëng gampông. Itanyoe ngon ureuëng gampông hana meuturi udeb lam rantô. Ngon masyarakat itanyoe pih hana göt toe. Karena hana tawoe-woe u gampông, karena gadoh taduek i dayah. Meunan lah kira-kira. I kamoe hana reuncana, meusidroe pih nyoe letting kamoe na padum-padum droe nyang ka neujok keupeurcayaan lé Allah, ha, meulalui deungon keupeurcayaan masyarakat, Allah Taala neutitip keupeurcayaan nyan bak masyarakat, Allah Taala geutitip keupeurcayaan nyan bak lôn pribadi dan bak almarhum Beureukat dan meunan cit rekan-rekan nyang laén. Tidak pernah satu pun yang bercita-cita menjadikan diri kita, diri kamoe nyoe menjadi pimpinan pesantren. Hai adoe meutuwah, nyang taneuk peugah bak malam nyoe. Lôn bunoe lôn pike keu ninoe acara mak. Lôn pike bunoe acara idéh. Até lôn jak dari Jeunieb, ilôn pikeran idéh acara. Nyang keujeuet ban trok lôn bunoe lôn piôh ju idéh. Lôn kalon hana hu lampu, kupeugah bak ureuëng nyoe, sang hana jadeh ya tawoe. Hai bék lé tapeugah na reuen-mareuen nyoe meulampu hana hu, meu ureuëng meusidroe hana deuh, pat ilée acara lôn peugah. Lôn tanyong, hai lôn tanyong, ina lam mantong, ho mabiah hana teupat. Mah hana geupeugah, hana rôh lôn tanyong. Dudoe neutelepon ibunda, ka trok. Ka trok Abiya u teumpat, ka. Pat acara? Bak Dayah Barô. Ilôn Dayah Barô malam nyoe barô trok lôn. Man uroe nyan Abiya hana neujak. Até pajan, hai até meuninggai almarhum? Hana. Pakon hana neujak? Beliau teubiet i rumoh sakét, watée nyan lôn tamong u rumoh sakét. Lam simalam nyan, beliau teubiet i rumoh sakét. Beliau teubiet i rumoh sakét, lôn tamong u rumoh sakét Bireuen. Gobnyan teubiet i rumoh sakét Sigli, lôn tamong u rumoh sakét Bireuen. Dalam keadaan sakét nyang hana bisa bergerak. Leumoh ka leumiek lôn, bahkan sempat hana sadar diri, siuroe simalam hana lôn thée karena keulelahan, hék that-that, hana dong-dong mungken. Idéh lam Gunong Trumon blah déh Aceh Selatan. Neupuwoe lé ureuëng nyoe, bak teumpat acara nyan, woe banda piôh hék siat dudoe puwoe u Jeunieb, trok u Jeunieb. Karena leumoh aju-aju tamong u rumoh sakét. Watée lôn jak keunoe, ha, jak ka teubiet rumoh sakét lé ka bak 10 lé bak padub. Teubiet rumoh sakét, ngon keuadaan lagée na droe ju nyan, ék meuto bacut-bacut, jak lah keunoe. Ha, ka lheueh neujoh, watée trok lôn ka lheueh neujoh, sehingga lôn hana lôn teupat. Lôn deungoe-deungoe sagai program keu dayah nyoe, watée beliau duek-duek ngon lôn i dayah, peugah-peugah dayah nyoe, idéh. Na neupakat-pakat jak keunoe, hana rôh lôn jak pih. Ha, tajak watée-watée laén, hana watée nyang lôn kheun. Kon tajak tajeungeuk man siat jeuet, hai mi hana ureuëng idéh peue-peue teuma. Hai tamén-mén tangieng bak kiban. Kiban ka teumpat. Hai peue tangieng teuma. Tajak watée-watée laén, hana trok-trok lôn. Alhamdulillah, bak malam nyoe Allah Taala beri kesempatan kepada pribadi lôn untuk lôn langkah bak dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah.